Una gran obra comienza con una idea extraordinaria. Se moldea con pasión y entrega. Una gran obra toma tiempo. Necesita trabajo duro, talento y esfuerzo que se reflejan en un resultado que trasciende, que deja huella. Las grandes obras cuentan grandes historias. Y la Línea 3 será la obra que llevará a Jalisco hacia el futuro. Ya falta poco. Tú eres parte de esta gran historia.